hinog yan. Hilaw. Hilaw pa. Uy. Nakalima na guys. Nakalima na guys. Wala na. Buga eh. Buga. Simple lang yan guys. Pag akyat kaya dito, abutin mo yung sanga. Tanawa guys. Hawak Okay ka lang. dito guys. Hawak ka dito guys. Giro, sige daw, sige daw. Ayun guys. Ang magiro. Sige na.